Icala uMphathiswa weSebe lokuHlaliswa koLuntu kunye noPhuhliso lweZiseko eRhawutini U-Lebogang utyelele Indawo Yolwakhiwo Lwezindlu Zentlalo yase Harry Gwala eWattville ngentseni yanamhlanje kulandela isiganeko sokurhaxwa komntwana esenzeke ngoMgqibelo. Kutyholwa ukuba inkwenkwana eneminyaka eli-9 ubudala irhaxwe ngamanzi yabhubha emva kokutyhalelwa ngomnye umntwana kumselo omkhulu apho bebequbha khona. UMphathiswa weSebe lokuHlaliswa koLuntu noPhuhliso lweZiseko uLebogang utyelele iphulo lezindlu zoluntu iHarry Gwala eBenoni. Kulandela isiganeko sokurhaxwa, kukholeleka ukuba abantwana bebequbha kumanzi amileyo kufuphi nendawo enezindlu ezingekagqitywa, ngethuba lo omnye wabo eye wanyamalala emanzini. Emva koqoqo umzimba wale nkwenkwana inethoba leminyaka uye wabhaqwa. UMphathiswa ngethuba lotyelelo lwakhe kulaa ndawo uthe isebe liza kutyhala iinkqubo zokwakha kuba kuyaxhalabisa ukubona izinga lamaphulo ezindlu ezingagqitywanga ukwakhiwa. As you can see, these buildings are incomplete and the project has been delayed for few years now, and we are concerned as the provincial government because this project is implemented by the municipality on our behalf. We came with the MMC and other senior officials from province and municipality to assess what can be done. We are happy that there is a contractor that has been appointed, which will be starting from tomorrow, but we are concerned about the state of incomplete projects. As the provincial government, we will be having a follow-up discussion with the municipality and other municipalities so that we can solidify a plan of fast-tracking and accelerating these incomplete projects. Eli phulo lase Harry Gwala laqala ngonyaka ka-2018 kwaye likhe lamiswa ngenxa yezizathu ezohlukeneyo eziquka kuzo ukonakaliswa kweziseko. Ngoko uMphathiswa kungoku nje uthi kulindeleke ukuba liqukunjelwe kwiminyaka emibini. The municipality is estimating that it's in the next 2 years, but we would want to make sure that it's shorter than that. For that to happen, we will need resources. So we would want to firstly work with the municipality, look at how can we help them and fast track the process. U-Maile uthi bengurhulumente wephondo baza kubamba iintlanganiso ukuxhesha lo mba nokupheka amacebo okujongana nomba wamaphulo akumila kunje. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka eBenoni.